énorme famille. Voici, il s'en vient de 16 ans et de bébés et de soucis. Le visage est fait d'étoiles. Il coule un beau fleuve de sang et sous l'arbre fleuri d'étoiles, un trône est unique passant. Un froid rayon tournoie et joue sur le décor et sur ta joue. Un coup de revolver, un cri dans l'ombre, un portrait assuré. La vitre du corps est brisée. Un air qu'on ne peut définir hésite entre songe et pensée, entre avenir et souvenir. Oh, ma jeunesse abandonnée comme une guirlande fanée, voici qu'il s'en vient la saison des regrets et de la raison. Sous le pont Mirabeau coule la Seine, et nos amours, faut-il qu'ils m'en souviennent, la joie venait toujours après la peine. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont, je demeure. Les mains dans les mains, restons face à face, tandis que sous le pont de nos bras passent des éternels regards, l'onde si lasse. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont, je demeure. L'amour s'en va comme cette eau courante, l'amour s'en va comme la vie est lente et comme l'espérance est violente. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont, je demeure. Passent les jours et passent les semaines. Ni temps passé, ni les amours reviennent. Sous le pont Mirabeau coule la Seine. Vienne la nuit, sonne l'heure. Les jours s'en vont, je demeure. Ouvrez-moi cette porte où je frappe en pleurant. La vie est variable, aussi bien que le rythme. Tu regardes un banc de nuages descendre avec le paquebot orphelin vers les fièvres futures. Et de tous ces regrets, de tous ces repentirs, te souviens-tu? Vagues, poissons, arqués, fleurs, surmarines. Une nuit, c'était la mer et les fleuves s'y répandaient. Je m'en souviens. Je descendis dans une auberge triste auprès de Luxembourg. Dans le fond de la salle, il s'envolait un Christ. Quelqu'un avait un furet, un autre un hérisson. L'on jouait aux cartes, et toi, tu m'avais oublié. Te souviens-tu du long orphelinat des gares? Nous traversâmes des villes qui tout le jour tournaient et vomissaient la nuit le soleil des journées. Ô matelots, ô femmes sombres, et vous, mes compagnons, souvenez-vous-en, deux matelots qui ne s'étaient jamais quittés, deux matelots qui ne s'étaient jamais parlés. Le plus jeune en mourant tomba sur le côté. Ô vous chers compagnons, sonnerie électrique des gares, chant des moissonneuses, traîneau d'un boucher régiment, des rues sans nombre, cavalerie des ponts, nuit livide de l'alcool, les villes que j'ai vues vivaient comme des folles. Te souviens-tu des banlieues et du troupeau plaintif des paysages? Les cyprès projetaient sous la lune leurs ombres,
J'écoutais cette nuit au déclin de l'été. Un oiseau langoureux et toujours irrité. Et le bruit éternel d'un fleuve large et sombre. Mais tandis que mourant roulait vers l'estuaire, tous les regards de tous les yeux, les bars étaient déserts, herbeux silencieux. Et la montagne à l'autre rive était très claire. Alors, sans bruit, sans qu'on pût voir rien de vivant, contre le mont passèrent des ombres vivaces, de profil, ou soudain tournant leur vague face et tenant l'ombre de leur lance en avant. Les ombres contre le mont perpendiculaire grandissaient ou parfois s'abaissaient brusquement. Et ces ombres barbues pleuraient humainement en glissant pas à pas sur la montagne claire. Qui donc reconnais-tu sur ces vieilles photographies? Te souviens-tu du jour où une abeille tomba dans le feu? C'était, tu t'en souviens, à la fin de l'été, deux matelots qui ne s'étaient jamais quittés. L'aîné portait au cou une chaîne de fer. Le plus jeune mettait ses cheveux blonds en tresse. Ouvrez-moi cette porte où je frappe en pleurant. La vie est variable, aussi bien que l'Europe.